katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag kaninyong amin, welcome sa to pong Bicol Connection. Aldaw kita ngunyanin Martes, pizza 15 po kan bulan in Hunyo taon 2021. Aldaw nin sweldo. Pwede man na sira kita ngunyanin medyo may sinabawan po. Aldaw man ning sweldo. Sa lado technical si Chief Engineer Abi Toralio. Yaon man si Joanner Dibilla. Sa transmitter site Felix Lagrimas and si Aldrin Orlando sa tuyang PSG Duman. Yaon man digdi si Jimmy Guanzon, Tony Saison. Sa opisina si Ma'am Kayla Ligasyon Valdez. Katuwang man ang sa tuyang mga pag-iribang karonda. Matod man yung mga impormasyon, pagkikipag-ulay sa satuyang mga newsmaker. Yan dyan si Indaglay sa Philip and Rocky Bayobo. Yan ang sa Indong Kabicol Connection, Joey Habanalim, nagpapaabot po ng good morning. Welcome sa satuya pong mga parantabay, nagantabay sa mga transistor radio. Siring man po duman sa tuya pong mga parantabay as in Facebook Live viewers. Good morning. Kami po itong naka-star duman sa Zona 4 ni Kadlan. Ang na-staran mi po duman, bako mi man po sa Diring Daga. Kumbaga po naki-star lang po kami duman. Ngunyan po, kaipuhan na po itong dagang ito. Itong daga pong ito, tutugdakan po ng iconic building. Pero bago po kami naghali duman, inanuhan po kami ng istaran. Digdi nga po sa may relocation na pinaano ninda, pabahay. Ang naitaon na po sa muyang benepisyo digdi, libreng tubig, tapos kuryente, tapos natawanan mo po kami ng financial assistant ni Gobernador Mix Villafuerte. Kaya nagpapasalamat po kaming maray kay Gob Mix sa itinaon sa muyang mga benepisyo. Dahil kami po pinabayaan ni Gob Mix, kaya masaya ako na hiling ko nang itarang mo naman gayon. Tius-tius lang kami po, kaya magpapasalamat ako kay Gob Mix na aloy na kami na anong harong namin na nabagyo. Kaya ayan. Kaya magpasalamat kami na kulang salamat namin na magayon-gayon ang harong namin. Lipat kami digdi, masarig ang harong.
Hindi katulad duman sa Muya, yung harong na duman, yung mga tagpi lang. Ini, maayos ining tinaong harong ni Biliperte. Ay, salamat naman sa Diyos na. Pagbanggi ganin di ako may salo na katuro. Kasi, siyempre, naano rin ako na mayo kami star. Ingunyan, okay na kami. Pasalamat ako kay Biliperte dahil hindi man kami pinabayaan. Bako man po sa diran daga mi duman. Kaya nga ni po kan naaraman ko po na kung ano na kang gobyerno, di na intindihan ko man po. Kaya lang naugma po ko kadto kan sinabi ninda na tatawan ng kaming relocation. Pinaaram po ninda sa mo. Nagsaro-saro po kada araw na pinaaraman kami na kay puwan na kang gobyerno. Datutugutan. Duman sa inot na arong ko, naglalakaw pa ko sa pathway. Igdi, sa gilid na mismo kang tinampo mismo, dahil na kumalakaw. Gob, salamat po sa tinao mo sa mong relocation. Inot-inot na po sa beneficiaryong itinatao mo sa mo. Sa tubig, kaya importante po yan sa mo. Ang kuryente, libre pa. Salamat po sa Indo ka, boss. Salamat. Salamat sa serbisyong kapwerte kan probinsya ng Camarines Sur. Dagos-dagos po ang sa indang pagtrabaho para serbihan ang sa tuyang mga constituentes. Sige sana ang pagtabang sa satuya pong mga kababayan. Bakong arog kan iba dyan na maananganing gayong programa, proyekto, sige pang kuruntra. Ano na tayo? Sa pagtutulungan ng Department of Agrarian Reform at Provincial Government of Camarines Sur sa pamumuno ni Congressman Elroy Villaferte at Governor Mix Villaferte, naganap ang distribution of Emancipation Patents and Certificate of Land Ownership Award sa Convention Center Capitol Complex, Cadlan Pili, Camarines Sur, nitong ika-19 ng Mayo 2021. Sa tabang po ni Pangulong Duterte, sa tabang po Kandar Undersecretary Castriciones, ang sa indong dating pangarap sana, ngayon magkakatotoo na. Importante po ang aldaw na ini dahil ngunyan madidistribute na po ang mga emancipation patents at Cloanindo. 102 titulo ng lupa ang napamahagi ng DAR kung saan 125 agrarian reform beneficiaries galing sa iba't ibang munisipalidad ng Camarines Sur. Itong Cloa na po ito, yung titulo na ibibigay sa inyo ay isang simbolo na kayo po ay nagmamayari na ng parsela ng isang lupa. Ang naramin mi po na arog kaini na i-award na nga ni ining mga titulo, siyempre po dakulang kaugmahan. Si Secretary Jan, dakula mi pasalamat sa iya, tapinahan kaming ora kainin. Kaya makakabilo man kami kasamuyan daga na mapanuman mi talaga sa dire. Nagkaroon din ng common service facilities sa mga ARBOS para sa Darcam Sur 1, nakatanggap ng isang unit ng 50 HP 4-wheel tractor ang Santo Niño Multipurpose Cooperative sa Bula at ang Darcam Sur 2 ay nabigyan ng isang unit ng delivery truck. Ngayong panahon ng pandemya, napatunayan po natin na ang mga magsasaka ang siyang tumutulong sa ating lipunan. Ang programang ito ay hindi may sasakatuparan kung hindi dahil kay Secretary John Castriciones ng DAR, Governor Mix Villaferte, Congressman Elroy Villaferte at Luigi Villaferte. Maraming salamat sa serbisyong kafuerte. Good morning sa mga Facebook Live viewers mi. Down dyan sinda Irmanang Monica Pirique kan Limasol sa Ipro, si Irmanang Melanie Mendoza, Mr. Vander Gaysen. Sakiton pala magprogramang may singawan dila, no? Makulog, magtara. Sa sobrang init ka na sa tuya pong panahon. Yan man si Ma'am Rosita Rumbaonere. Hello from Davao City. Good morning. Nag-watching siya. Salamat Ma'am Neri. Si Hermanang Monica, good morning Brother Joe at sa lahat ng staff at mga manonood at tagapagtangkilik. More power to your program. God bless. Si Bayaw, si SPO 3 Erning Midroso, nag-watching man sa kuya. Ano Bayaw? Thank you ha. Stay safe and healthy. Regards kay Donya Maurin, kay Hermana, saka kay James.
Sabi ni Bayaw, good morning po. Pabati man kami digdi sa PNP Calabanga. Oh, na destino ka, ano ka na pala, nalipat ka ng headquarters, dati garo sa Pasakaw PNP ni si Bayaw. And dati ka na man, ngunyan nasa na palan siya. Ayaon siya sa PNP Calabanga. Congratulations sa Endo and regards. Sa Endo dyan, kay COP, Deputy, Chief of Police, sa gabos na mga magigiting, mga guwapito, maganda ang mga member ng PNP Calabanga. Keep safe sa gabos po and good health. Same to you, Bayaw, Ingat, Permi. Sharing man si sabi ni Irmana, yan palanda, lagyan mo ng tawas po, kuya. Gagaling agad yan po, kuya. Iyo, ining singaw sa dila ko, makulog. Pero nagsasabit kaya sa ngipon pag nagtataram ako. Iyo, congratulations, Bayaw. SPO4 na pala si Bayaw. So, Bayaw, Erning Midroso, congratulations, Liwat. More power to you and more blessings to come. Pasalamat sa mahal na Diyos. Ilikay man kita sa anong pamanapiligro kailangan, lalo na sa COVID-19. As in, termi lang kitang mga G sa satuyang kagurangnan. As in, magpasalamat sa mga blessing na satuyang nareceive. Congratulations man daw, sabi ni Hermana nga Monica. Good morning, Mang Kinda, Attorney Leo Kaayaw and Ma'am Suset Kaayaw also watching and listening. And si aspirant councilor Jorel Kaayaw. Grabe natatabangan ninda ni aspirant councilor Skylab Nagrampa Regalado. Ano po? Kansyudad kan Iriga. Sa indang Kapuerte serbisyong Kapuerte headquarters siya po digdi sa San Roque, Iriga City. May medical mission, may diagnostic ban na naglilibot, nag-house to house. Si Kagawad Jorel Kaayaw po, aspirant Kagawad Jorel Kaayaw, yaon dyan sa opisina Permican Kapuerte. Para asikasuhin itong mga kababayan na naghahagad din na medical assistance and financial assistance sa mga kababayan tang may hilang sa Rinconada, asin po mga nakukonfine sa ospital. Grabe po mayong pigsasayumahan, mayong daay na tatabangan. Gabos na nagdudulok sa Kapuerte headquarters. Gabos po yan tinatabangan. Sa pamamayo ni Governor Mix Villaferte, programang medical kan sa tuya pong probinsya nin Camarines Sur. Mabuhay po nasa tuya pong mga personnel and staff kan Kapuerte headquarters sa siyudad kan Iriga. Medical assistance, financial assistance, yaw na po dyan. Grabe ang natatabangan. So, salamat po. Kaya sige lang ang trabaho po kana mga Villaferte dawa pigpaparagipit man kan ibang mga oposisyon ang sendang mga project. Pero sige lang sindang trabaho. Kundi sabi ni Gobmigs, hello mading Tere, good morning. Kung Villaferte nananaong sapatos, tasinda baga nananaong sapatos po. Di ang mga kontrabida sa politika ninda di manao maning medyas. Tangarig mag-aambag man sinda. O kung nananaw sindang bagas, o di manao man sinda ning panira. Para maugmaman lamang ang tao, duman sa mga nagpaparakontra, na igwaman lamang sindang naiaambag. Bakong puro kontra, manaiaambag. Arog ganing kinunoy na andaya, sige ang pang kontra, gipit kan mga project ninda, imbis na na-implement na po. Ining iconic Capitol Building na pang world class, magiging dagdag sa pag-asinso kan probinsya. Tadadayon pati ini kan mga
ibang mga taga Rion probinsya na maging modeloan sa tuyang Capitol Building. Pang world class ini. Pwedeng maging tourist attraction. Pwedeng dayong kita mga turista lalo na kung tapos na po ang pandemic. Na pang talagang mahiling nindo bihira lang ini. May mga siring na kani mga building sa ibang mga nasyon. Pero first time na magkaigwa kita sa enterong Pilipinas. Kaya ining iconic Capitol Building na ini. Sa Ropa, ining mga Camarines Sur Expressway na pigpapara-urulang kaniba. Ining San Fernando, Balatan Pasakaw Highway, Coastal Road. Na ini dakulang pag-asinso sa Camarines Sur, naigwa po kita nin mga mahiwas na tinampo pang 4 lanes. Pigpaparaulang, pigpaparakontra. Na di ba mayo man po nganing na giginibong araw kaning magayon na project. Ano man ang iprepresentar kanibang nasa oposisyon ng mga project ninda. Di tokdo man kung maray na klase man ang project. Bakong sige ang kontra na ang paghuna mo biribit-bit pa na sinasabing inaapi na dahil man po palang inaapi. Mayong inaaping farmers or mga iba pang mga landowner. Tagabos man po pala niyang pinagkakaulay, lalo na kan Department of Public Works and Highways na yon implementing body or agency. Kan mga proyekto sa tabang man kan build program kan gobyerno nasyonal ni Presidente Rodrigo Duterte. Lalo na yung Camarines Sur Expressway. Napakahiwas, napakaganda. Kung ini po totalmente nakutaan ng nagkaharaman kung dahil pigpaparao lang. An iba, sige sana ang kontra, mayo man maipresentar na mga magagayo na mga proyekto. Kaya kung manao nga kami ng midyas, ay sapatos, manao man ang opposition ng midyas. Kung manao man nga kaming bagas, di manao man sinda ng panira. O para may mayambag. Kung mayong maiambag, mayong maitatapat sa project, di mas maray pa ngayon mag-suporta na sana. O kasudma naman po dyan sa partikan na nabuwa balatan. So mga miyembro, kaibanan kan micro and small medium enterprise. So mga saradit na negosyante na apektaran kan na pandemic. Pinanawan up to 15,000 ni Governor Mix Villaferte katabang ang Department of Social Welfare and Development. Para may po na naman po sindang pang dagdag sa negosyo, kapital. Haros duman magluwa-luwa na sa kaugmahan. Haros koruguson si Gubmigs. Ninhulita, ngunyan lang ko Gubmigs. Nakakapot nin bilog na 15,000 pesos. Subasubahon mo yan. Kada akol po sindang natabangan. Up to 15,000 pesos. Linakaw nindani sa national government sa manlalay ng mga ahensya kan gobyerno nangurog na sa DSWD. O ibang mga politikong siging kontra, iguaman daw na iambag, na itatabang sa iba niya itong mga kababayan na sobrang nangangaipon ng tabang, nangurog na pinansyal. O sudma, sa nabuwa, sa balatan, o ngunya na naman sa baaw, sa kasabato, mananao na naman sindanin na pinansyal na tabang, up to 15,000 pesos, katakod ini kan inaapod na sustainable ining inaapod na pag ayuda sa mga livelihood program kan sa tuya pong mga kababayan. Ano po? Dahil po igwa kitang inaapod na programa na assistance to individual in crisis situation. Kaya po, igwaman si Gubmigs kanina po na sustainable livelihood program sa manlain-lain na munisipyo sa enterong
probinsya po nin Camarines Sur. O sa dako lang tabang baga ni. Nasigi sindang trabaho, iginigilid din ang politika, although ready sindang maray pag-abot sa politika. Igwangani nga niya akong mga barbareta na ang pagdalagan mong congressman sa Rinconada area. May nag-uurong sulong na gustong lumaban, may abo ng lumaban. Pero sabi ni Gubmigs, mas gusto ko ngayon lumaban sa kuya si Madel for Congress, for representative kan Rinconada. Para ngaya maging uli ba naman ang mayor sa Iriga? But sabihin na kung maglaban pa lang si Madel for representative kan 5th district, medyo mas lalong susuportaran kan Villafuerte as Infortuno si Vice Mayor Rex Soliva para ganahon ang laban sa pagka-mayor sa siyudad kan Iriga. Kaya gusto ko ngaya na lumaban sa kuya for congressman, ang babae kay congresswoman or for representative na lang sa Rinconada. Gusto ko ngayon si Mayor Madel. Tangarig ngayang masiguro na ang Iriga ganahon man ngayon sa moyang kandidato. Na si incumbent Vice Mayor Rex Soliva na yun sa endang mamanokong tatambudan sa kargong mayor sa siyudad kan Iriga pag-abot kan 2022 eleksyon. Yan. Kundi ilingon ta. Kung si Sey talaga ang malaban. Oy, belated happy birthday, Jimmy. Belated happy birthday kay Jimmy Guanzon. Ano lamang, nagpakanton lamang si Jimmy Casolma. O yan, ano po, ilingon ta kung si Sey malaban talaga kay Gubmigs. Pero garo gusto niyang lumaban sa iya, taga-Iriga. Ilingon ta kung papatuson, aakuon ang angat na ang mayor kan Iriga ayo ang lumaban sa iya sa kargong representante kan Rinconada area pag-abot ka na eleksyon. Tangari ngayang bububuan mi ngayon na pundo ang Iriga para ganahon ni susuportaran ming maray ngaya ining si Rex Soliva. Lalo na kung mangkalaban si re-elect Congressman El Villafuerte sa 2nd District na probinsya ng Camarines Sur como congressman. Tada man pwede ngayon na mayo man kalaban duman dahil mag-concentrate sa Rinconada pa o kaya magiging garo campaign manager pa. Kaya duwaan campaign manager ni Gubmig sa Rinconada sa sendang linyada. Ang nasaro dyan si former Congressman Sal Fortuno. Ang sendang saro sa campaign manager na ang problema mambaga ni Congressman Sal Fortuno ang paggastos. Tayo ni bako ning kuripot ang mga nangangaipo nagagadtabang sa enda lalo na sa emerhensiya gabos tinataan mayong kinikilingan supporter bako yaon ang tabang kan mga Fortuno kaya niya ako maswerte ang mga linyada kan Team 1 Rinconada duwang gayon magiging campaign manager nindo tayo imposible man na si dating Congressman Dato Arroyo mapuli isa na sa 2nd District ang Camarines Sur para maglaban kay El Rey Villafuerte sa pagka-congressman. Tano yung garo shopping mauli lang digdan dato tama garo maswapping masyaping masaod iba kung arog po kayan kung malaw ka sa politika dapat mga 2 taon pa sige ka ng libot sige ka ng tabang man lamang bisita sa mga barangay. Bakong arog ka na mauli ka lang palang, tama kandidato lang, agad ka ning boto, Diyos ko po, por Diyos, por santo, patawarong kita kan mal na Diyos, patawarong pa kita kan mal na barakalon. Kaya imposible na mayong kalaban ni na magabat ining si El Villafuerte. Kaya ang igagastos ka ni duman sa 2nd District, igagastos pa yung digdi sa Rinconada.
Tangarig gumana man dyan sa partikan na buhi, ining si dating mayor, Ray Lacoste. Tas sinasabi kan iba dyan sa buhi, na medyo magabat pa ngayon laban ni Ray Lacoste kay Margie Aguinildo, ta incumbent ba ya? Normal na ang incumbent medyo nakakalamang-lamang mananggad sa laban. Pero iingwahon ngaya kan na grupo kan Team 1 Iriga, nangorog na kan Team 1 Rinconada and Buhi na maglamang sa laban, ini pong si dating Mayor Ray Lacoste. Basta ini man kayong problema dyan sa Buhi na ang linyada maninda sagod sa ngonyang karoon ay pa nagkakasundo sa kasi incumbent Vice Mayor Juprid Balagot na yun magiging running mate man ni Ray Lacoste. Kung magkapat tinawadan ko na naning duwang ini, asin maging baralikan giraray balik loob, kumbaga sa buot ninda magkaurumaya na. Bakong running mate sindang duwa, pero nagiinis na ban, o kan nakaaging eleksyon. Haros mag-aradukan, magkurugusan ining duwang ini. Sa atubangan kang publiko, sa ibabaw kan entablado, nagpaparalati ka na itong mga nakaagi ngayang karaswaninda asin kurulogan ng buot, rilingawa na. Kan matapos ang eleksyon, daog si Lacoste, gana si Balagot. Lalo na sa barangay niya, gana si Balagot. Maloya, so butong nakuha ni Ray Lacoste. Garo nga yada ko kagayo dinara kaning Balagot man ay dyan sa buhay ka na ginanakit. Sagod sa ngunyan, nasa sakitan an partido political ninda an sa indang local directorate para planchaon ang problema kan duwang ini. Oh. Pero kung maging totoo lang ang iribana nindo dyan sa buhi, sa tabang man ni Bokal Manny Noble na last termer naman, ang aki niyang si Shay, iyo ang panbato niya man, panribay sa iya. Nasaro man na graduado sa pagkaabogasiya, sinababagay na maging sarong representante kan Rinconada dyan sa sanggunian panlalawigan kan probinsya ng Camarines Sur. Magayon kaya po baga na ang ibinubugtak ta sa Junta Provincial. Mas maray itong nababagay man sa posisyon sa mandatong hinahagad din sa mga botante. Takon bako ka man ng gayong Wilbers or mayo kang gayong background sa mga lay, sa law, or sa mga bagay-bagay na mapadapit sa matters or legal matters, sa paghamanin mga resolusyon na sinordinansa, baka mga muti ka lang dyan sa Junta Provincial o kundi man lumabot ka ninto kawan. Kaya ako ining si Shay Noble niya ako bagay man. Bagay man. Yaon man dyan si Shay patong incumbent board member Botsokoy Oliva. Atenista ini. Barita ko, graduado ini sa Ateneo. Kaya medyo talagang maray ini sa English, maray hamanin na mga resolusyon man asin na ordinansa. Mas lalong madadagdagan ang galing, tibay ninda dahil ang saro sa sulusulo pati nga aki pala na lalaki ini ni Congresswoman Josal Portono and former Congressman Sal Portono si JP Sal Portono Jr. Iyo man ang saro sa makakaibanan ninda sa kargong board member sa maabot na 2022 eleksyon. Matalino man ini. Hybrid din ito. Siyempre, mga aaki pa lang yan. Mga English speaking na yan eh. Saka training yan ni Kong Sal. Kung paano padangaton ang mga namamanawaan. Ang mga tao, kung paano asikasuhon. Paano payabaon ang mga taong nangangaipo. Paano maging magalang sa mga maedad na. Nagbibisa, nagmamanoy, nagmamanay. Garo man si Gob. Ako nga ni, inapod ni Gob Manoy. Niya ako nagalang ng maray kanin ni Gob Mix. Sa kaarog ni Gob Mix, very bright, matalino talaga. Sabi nga ni kan papa niya, ni Kong El Rey,
malay ta kung si Gobigs maka 3 times congressman sa Rinconada, may potensyal na maging senador dahil siyempre matalino sa eksperyensya, nakapirang taon na kaharos sa 3 times sa kargong gobernador. Sa eksperyensya sa pagserbi sa publiko, aram na. Permitang kaibanan, permitang maaasahan, taos puso, galing sa puso ang pagtabang. Kadakol na mga haman na mga proyekto sa probinsya ng Camarines Sur. Dakol na itabang sa satuyang manlaylain na sektor kan sa syudad, asin sa laog kan probinsya. O kaya po niya ako, pwerte pala niya ako kung magkasurondo dyan sa parte kan buhi. Ining Team 1 buhi, diba ilang paso sa laban ining si Margie Aguinillo ni Ray Lacoste. Pero kung si Lacoste saka si Jopred Balagot dahil magkakasundo, ay tibaad nga niya ako magrampaog na naman dyan si Ray. Kaya dapat magkaarayosin da dyan na magkaigwasindang sulido na pagkakasararo asin pagtarabangan, mayong tarayduran sa madaling sabi. Kung madaraning linyada, ubos kong gabos, gabos kong gabos, aro ka ng pangangampanya. Mayong tarayduran, mayong arapihan sa kairibanan. Okay, yan sa naman ang solusyon dyan nindo. Kung talagang gusto nindong makabalik dyan si Ray Lacoste sa buhi, magkaigwa ka mo ning solidong unity. Pagkakasaro asin magkaigwa talaga ning inapod na Team 1 buhi. Haliw na nga ang mga puro pride na yan. Lingawan na. Let bygone be bygones. Itong ano man ang mga raot ninbot nindo, rilingawin na nindo. Sa ngaran ng pagservis sa publiko, kung talagang gusto nindong mataang kamo nin magayon na mandato sa partikan buhi. Bakong paralastikan na relasyon, kundi dapat na maging makatotohanan. Digdi man sa Rinconada, sabi ni Gobigs, gustong gusto ko daw nga Joey, and kuya doon, na ang lumaban nga sa kuyang pagka-congressman, si Mayor Madel. Ngarig ngayang si Rex Oliva, gumana man dyan sa Iriga for Mayor. But sabihin, gano'n niya ako magabat si Madel, si Mayor Madel palan. Kung iyo manggirara ang lumaban na Mayor sa Iriga, medyo kumbaga sa double time ining si Vice Mayor Rex Oliva para lumamang siya. Pero kung sa madaling sabi, kung iyo manggirare pala ng mari-elect for mayor, magabat pa palaan. Pero ingwahon da kan Villaferte ganahon asin lumamang dawa sa na sarong boto. Ining si Vice Mayor Rex Oliva for mayor. Ilingon tata, dugay naman ang filing of certificate of candidacy. Basta ang sabi kan Villaferte, trabaho sa ng trabaho sa kanaan politika. So mga nagpaparakontra, na kung puro sa naman na kontra, tapik-tapik, umaw-umaw, mayo man na itataong tabang, mayo man na ipapailing asin na ibubuklad na project, mas maray pang magsuporta na lang kamo sa mga proyekto kan na probinsya po ng Camarines Sur. Tama o mali? Kung mali, bakit? Kung tama, bakit? Ipanangog ko daw sa indoan na interview kang media. Kasod maaki Gobigs Villaferte, dahil po ini sa ginibonindang activity, kasod ma, na naoning haros financial na tabang up to 15,000 pesos sa mga kababayan ta na kabali sa micro and small medium enterprise o itong may mga saradit man na negosyong naapektaran na gayo kan COVID-19 pandemic. Orog maon po sinatawanan ha. Rinconada, yaw na dyan kasudma, tapos na sa Nabuha and sa Balatan. Ngunya na naman, baaw ang grupo ni Gob.
saka sa Partikan Bato, Camarines Sur. And uya po, ipadangog ko sa inyo si Gubmigs Villaferte. Diyan man sa Baaw, si Mayor Jeff Vicenio, talagang garo ang magiging kalaban niya talaga dahil na mapupugulan na sumabat sa iya. Si Vice Mayor Jose Ling Malasarte. May barbarita kami na suportado daan ni Gurang na Gaite. Ang kandidatura man ni Malasarte kontra ki incumbent Mayor Jeff Vicenio. Si Mayor Jeff Vicenio man, apira kan suporta kan Protono, Villaferte sa iya, yaon pa ang kingpin, ang pinakamayaman sa Baaw, masuporta sa iya, ang sa iyang tiyoon. Si Don Roger Pera. Iniman sa Roman ini sa matinabang dyan sa Baaw. And successful businessman, saro sa pinakamayaman sa Baaw, tiyoon ni Mayor Jeff, masuporta ini kay Jeff. Kaya purti man pala ng laban dyan sa Baaw. Digdi man sa Partikan Nabuha, may barbarita kami na igwanaman da dyang grupo ng hukbong pagbabago, masabat sa kandidatura ng incumbent Mayor Fer Simbulan. Dangan na may naglalataw na barita na si dating board member Mayor Butz Figuracion, iyo man ang mga kalaban ni Mayor Simbulan. Kung nadagos ko ta na sa mga burubutsor no man kaitong mga nakaaging bulan, asin taon kay Vice Mayor Marisa Belitario Hao, posibleng kung na butsor no, iyo ko ta naan matumang ang sa iyang incumbent Vice Mayor na si Marisa Belitario Hao for Mayor. Kaya lang garo nag-isip-isip man si Marisa Belitario Hao, ninutang na buot sa mga Portuno asin sa mga Villaferte, kaya dahil siya nagtumang, asin abo niya pang magtumang kay Mayor Fer Simbulan. Pero napipiritan ako tanad ang magtumang. Minsan pala ang ninong mo sa kasal, o ninang mo or dahil sa politika, pwede mong tumangon pagabot ka na politika. Yan pala, ninaanak pala niya ni Mayor Per Simbulan si Marisa Belitario Hao, si Vice. Pero garo ngaya, garo ngaya matumang na sa ninong. Pero nagbagoan na isip. Kaya ang Marisa Belitario Hao, iyo manggirarayan posibleng running mate sa eleksyon ni Mayor Per Simbulan sa Nabuha. Ang posibleng magabat-gabat na kalaban dyan, tadyan kaya po sa Nabuha, kada survey man dyan, perming hababaan na survey sa winnability ni Simbulan. Perming ang kalaban niya, lamang sa survey na winnable. Pagabot sa resulta kan eleksyon, ang gana dyan, Simbulan. Dahil nahihiling man po talaga ang maray na performance as in accomplishment. Kana mga Simbulan. Haros 98 to 100% na nga ni, o dahil pa man, mga 95 to 97%. Simentado na po ang gabos ng mga tinampo dyan sa Nabuha. Pati in mga sa irrigation na road, simentado na. Mga barangay, simentado na. Miskan na mga basog pa da, garo plano pang ipasiminto ni Mayor Simbulan. Pati mga natad ka na mga residente dyan. Simentado na mga gabos na tinampo, arin pa man ang sisimento, hindi mga natad na. Kana mga residente dyan, joke sa naman ni Mayor, pero pwedeng mangyari yan. Pati itong mga residente na nag-aagi sa mga basog, sisiminto ng basog para dahil na maputikan o malabuyan, an sa indong mga sapatos pagka mo malakaw. Dahil nahihilingan man po ng maray na serbisyo si Simbulan, kaya permi man siyang nanggagana sa kargong mayor dyan sa Partikan Nabuha. Si former Mayor Butz Figuracion and naging board member mambagay ni, kung sa clan, ano po yan, family tree,
or sa klanis, sa pamilya, mga sadiring tao, mas dakul palang sadiring tao ang mga figurasyon sa nabuha. Pero ilingunin do, dawa kadakol sa diring tao ang mga figurasyon sa nabuha. Minagana mangyari ang simbola na sinasabi nindang kulang ang sadiring tao. Pero kadako leader ang simbolan. Ang teknika kanin ni Mayor simbolan sa ilingko. Pag may gadan, papasyaran kayo ni mataong ayuda, abuloy, mabilar. Usarong bagay pala niya ako ni na gusto kan mga tao. Itong sarong mayor, pagyaong kamo sa kamunduan, yaon man sa iyang presensya. Nagtatao pang abuloy. Nagtatao pa nin bagas, sarong sakong bagas gayod. Kung kulang, dadagdagan pa. Sa mga kasalan, yaon permi. Sa mga birthdayan, dawa bakong Pasko, siging panaonin na regalo, grocery items, maging sa mga inaanak, tinitiripon, tinatarawanan, mga kataid sa harong. Kaya pala niya ako si Mayor Simbulan, padangat mangkan mga taga-Nabuha. Dawa kulang ang sadiring tao. Kaya pala bako man pala niya akong barometro. Sa nasyon kan Pilipinas na kung kadakol kang sadiring tao, ikanaan magana, ay pangyayari. Uya po si Governor Migs Villaferte sa tuyang pagkikipag-ulay sa iya. Marami pong para marinig ako spirit mo ang mga kalaban niyo sa politika. May nananakit na katulad ni Rolando Andaya dahil sa kakukontra sa mga magagandang project ng gobyerno probinsyal under your leadership. Ano pong masasabi niyo sa mga ganyang gawain ng ibang mga tao na imbis na suportahan na lang ang napakagandang pang world class na project niyo katulad ng iconic building, kinokontra nila katulad ng airport sa Pili. Talaga naman nakakalungkot, Manoy, kasi arag sa pig-post ko sa Facebook nakaagi mga semana, kung naipupig ipit ni Andaya so airport sa Pili, siguro harani na mahaman o paspasa na ang trabaho. Sa nguwan, delayed pero dagos pa man. Nguwan, gustong ipito ng bagong iconic Capitol Building, gustong ipiton ang Pasakaw-Balatan Road na nagpupuon na sa Banwaang Pasakaw, umabot na San Fernando. Nakakalungkot kasi arog sa sinabi mo, sana magsuporta na lang sila. Kin matao ang probinsya, ang kafuerte ng bugas, sana magkausin da ulam. Kung matao kami sapatos, matausin da medyas. Kinudasin dang pangtao, pangdagdag, pangtapat, sana mag-support na lang. Dahil yan po ang inaabot na crab mentality sa mga Pilipino. Huwag po tayo maging mga utak talangka. Sana nguwan ng panahon ng pagkausad, tarabangan, pandemic nguwan, importante talaga, taong bayan muna ang bida. Pero siguro, ganyan talaga pag nararaot ka na ning payo. Kaya pabayaan na lang po natin siya, basta kita trabaho na lang. Arog nguwan, katabang taang DSWD sa Sustainable Livelihood Program. Ako po mga taga-Nabo, taga-Balatan nguwan na aldaw, makakaresubi up to 15,000 pesos nabang sa livelihood tinda. Usad po di sa mga piglakauta sa national government na nguwan, realidad na. So nakulang tabang. Ikaw ang mga nagsabi ka na kung nguwan na aldaw, first time daan niya makakapot ng 15,000 pesos cash sa buong buhay niya. So mga ganyang bagay na talagang inspirasyon na mas lalo pang maghigos. Ang mga trolls ng kalaban niyo po sa politika, gaya ng Ratsada Rinconada, nagpalabas na si Vice Governor Imelda Papin, yung Vice Governor, lumipat na daw sa kalaban. Pero si Vice Governor, wala pa rin konfirmasyon at wala rin sinasabi. Anong masasabi comment niyo po dito po? Mga kalabang kasi, desperado dahil udasin ng mga panglaban, number 1 sa gobernador. Sabi, opisyal na daha si VP Lenny. Ang presidente si VP Lenny, pang presidente. Sabi, nguyan Imelda Papin, na sa iling kumanda eh. Pero ang sinasabi ko lang, haloy pa ang eleksyon, importante, trabaho ka muna. Ang mga pirming gana pag-eleksyon, yung mga sincero, mga dedikado. So kami, trabaho muna, haloy pa ang eleksyon. Mga kalaban, bahala silang mamulitika kasi wala silang project at programa eh. Kaya talagang politika ang inaatupag. Pabayaan natin sila, tayo, trabaho,
mga micro, small, and medium na negosyante sa bilog na probinsya ng Camarines Sur. Maganda, Gov. More power, Gov. At salamat, Gov, sa maraming tulong na naibibigay nyo, lalo na yung mga may sakit, yung mga nagugutom. Feel nila yung talagang tulong na ibinibigay mo at galing sa yung puso, Gov. Maraming salamat. Sila rin po ang aking inspirasyon yung bakit naghihigos kita, Oro Aldao, Oro Banggi. I love you, Camarines Sur. Last na lang, Gov, sa vaccination program mo po, Gov, kumusta ang pagpabaksin tayo? Garo may mga ibang mga banwaan na nagduduman pa sa imo na para magpabakuna dahil garo dako lang islat mo. Amo po, number 1 po ang Camarines Sur ngawan sa bilog na Bicol Region sa pag-vaccinate kang mga priority list. 96% po, kita po ang top notcher. Over 40,000 po na katao ang napakunahan ta sa bilog na probinsya. And everyday, dinadagdagan po natin yan dahil gusto na po maabot. Siguro before the end of the year, mapakunahan ang over 800,000 na taga-Camarines Sur para maabot na po ang herd immunity. Pag maabot na yan, siguro naman back to normal na ang Oro Aldao na pamumuhay sa Camarines Sur. Wala na tayong reclassification ng quarantine, Gov. Balita namin, may 19 towns ata tayo na Ama po, dakol po sa mga recommendation ng Bicol IATF na ibalik sa GCQ, MGCQ, MECQ. Susunod po tayo sa kanila dahil alam po natin na ang COVID, hindi dapat kita magkumpiyansa. Importante habang naglalako ang virus, firming alisto sa province. So, firming kitang nagko-coordinate sa Bicol IATF, sa DOH. Susunod tayo sa mga rekomendasyon nila. Si Governor Migs Villaferte kan probinsya nin Camarines Sur katakod kan pakikipag-ulay kan membros nin media. Mga tugang mabuel tamang kami oras 9 or 10:33 in the morning and we will be back after some reminders. Tika tabi na, Joar, mga komersyal, iralag tanano. Urubuson tanan mga hanap buhay ta. Tangarig pagbalik ta dire-diretso namang Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Zenis Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur. An oras na yan atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ang programang ini hatod man sa Indo ni Kagawad Gali Bayos. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Magandang balita! Bukas na ang Caltex Iriga. Experience the new technology of Caltex with Techron. Less emission and more kilometer drive. At Caltex, the products contains bioethanol that cleans your engine. Sa Caltex, tuloy-tuloy ang biyahe. Enjoy your journey with Caltex. Caltex Iriga, located at Burgos Street, San Francisco, Iriga City. Operated by Chima Group of Companies.
Mga tugang ang Office of Civil Defense OCD Bicol nagpapagirumdom kan mga dapat niya tong gibuhon sa panahonin kalamidad. Perming iandam ang pamilya sa anuman na kalamidad asin katibaadan orog na ang bagyo, linog, pagtuganin bulkan asin iba pang peligro sa buhay asin propiedad. Perming magantabay sa radyo, magdalan sa telebisyon, tanganing maaraman ang mga abiso asin patanid hali sa RDRRMC Bicol. Hali sa PBOX, hali sa Pag-asa, sagkod sa iba pang ahensya kan gobyerno. Iandam ang gubag o ibaldi kan sa indong pamilya tanganing maparikas ang pag-ibakwar kung kinakaipuan sa anuman na kalamidad asin katibaadan. Daiman paglingawan ang first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, anpito, posporo, asin iba pang importanteng kaipuhan, arog kan tubig, gubing, asin pagkakan, na kayang konsumohon magdurar nintulo, abot sa 5 aldaw kung magpasiring sa evacuation centers. Tandaan ang mga emergency numbers kan mga autoridad, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, asin kan lokal na gobyerno, asin magpartisipar sa mga trainings, emergency drills, sagkod iba pang training dapit sa disaster preparedness and response kan OCD Regional Office 5, Provincial DRRM, asin lokal na gobyerno. Ang sa indong Office of Civil Defense sa Bicol bukas 24 oras, 7 aldaw, 24/7, asin nakaandam na magtaunin serbisyo ano man na oras duman sa Camp Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamamayo ni Regional Director Claudio L. Yucot, asin pwede man sindang apudan sa hotline number 052-742-1176. Sa OCD 5, bida ang handa. Kung ang hanap nindo garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments, apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293. Ang Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop nagaayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa boundary kan San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalles, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigas City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Sa bakunang parating, aangat ang pag-asa. Malalabanan ng pandemya. Aangat rin ng kumpiyansa. Pag nagmask, hugas, at iwas pa, mababawasan na ang kaba. Sa iyong pagpapabakuna, maiingatan ang sarili at ang kapwa. Pag nagpabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat.
Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan binakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Kita sa tuya pong programa. Palayogan ko ning good morning ang mga Facebook Live viewers ta. Si Ron J. Chuico ang Tiampo also watching. Si Junior Losinya de Villa. Uy, ano to yung technician pala nakapatsing man sa kuya. Sa kang RPNDCK ayaw. Si Ringman, si Hermana ng Michelle Mendoza Pasiti. Hermana, thank you. Si Dario Silitaria Iagas, thank you. Si Hermanang Monica, still watching. Si Bayaw na SPO4 Erning Medroso, thank you so much. Si Rosita Rombaon Neri, thank you. Si kasi Hermanang Donya Maureen Medroso, also watching. Kumusta ka daim? Sabi ni Hermanang Monica. Iluto mo daw ni yung cut ng gulay. Ipadara mo sa Epros. Kung di ba ka magpaano sa aeroplano, Si Hermana nga Michelle, sabi niya, good morning Kuya Idol Joe. Gusto ko po magpasalamat sa mga bisita. Sorry na to. Nawara siguro sa mga sa iya. Nagpasyar ka sa birthday celebration ni Rosel Pasiti sa iyang daraga ng aki, pamangkin ko, nag-kumpleanyo kasulma. Dahil magkabarasa itong mga nainot ng mga viewers sa mga comments nindo kada tarambuna na. Nag-arabanti na baga pataas dahil ko na mabasa. Anyway, salamat sa mga nagbisita kay Hermanang Michelle sa Enda Kasudma. Saro na naman na pigbubotsurno kan oposisyon na papalawas na nagtagbang na naghali na sa partido kan partido politikal as in naghali na sa grupo ni Villaferte ining si Vice Governor Imelda Papin na pinapalawas kan oposisyon na garo matumang sa kargong gobernor. Garo imposible man yan si Vice Governor Presiding Officer Miss Imelda Papin dahil man nga ning confirmation na pigtataram dahil man nagpapalawas nin pahayag kung siya mananggad hali na sa grupo kan Villaferte kung nagsuway na ini kung ini loyal or bako ng loyal sa partido asin sa grupo kan Villaferte. Kundi sa reaksyon ni Gubmigs, yaon pa manggiraray sa enda si Vice Governor Imelda Papin, kagrupo pa manggiraray ninda, kundi gibuhan lang ng istorya kan oposisyon na pinapalawas na iyuan malaban kay Provincial Administrator Luigi Villaferte sa kargong gobernor. Tainot na pigparabotsurno na dahil man nangyari si BP Leni Robredo nasabi sa inot na mga informasyon
dandil na daa na yunaan malaban gobernador sa mga Villaferte. Malata ang dalagan ngo niyan sa latest na mga istorya sa politika sa nasyonal. Si BP Leni malaban na pagka-presidente. Tayo ang pigkukursunada kan mga yaon sa lado kan oposisyon na darakulang leader. Sa lado kan oposisyon na iyon sa indang pangbato na masabat sa kandidato ng pagka-presidente kana administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Baad si Sara Duterte ang na manukon asin na pambato kan na administrasyon. Na maging pambato man sa oposisyon kung magwantuan ang laban, kung dahil na magsaong-saong ang ibang mga gusto pang magkandidatong presidente arog ni Manny Pacquiao, Lacson, si Senador Ping Lacson, Senador Ping Lacson, Manny Pacquiao, yan may mga ambisyon man niya na maging presidente. Si dating Senador Antonio Trillanes, kadakol pa. Si Mayor Isko Moreno, si Grace Po, si Binay, si Villar, si Bongo, kadakol pa, Tito Soto, kadakol nag-aspirar sa kargong presidente sa Nasyon kan Pilipinas sa maabot na 2022 eleksyon. Pero kung magkasararoan na oposisyon kontra sa administrasyon, kung magwantuan, medyo magabat ang laban. Magabat ang laban. Kaya lang digdi sa probinsya po ng Camarines Sur, mayo sindang magabat na pang bato, pang payo, kung baga sa kalaban kaya nindangon yan, agaro payo pa sa natrayo di alas na, na Villaferte. Kung sa kawat na pusoy, ang payo, kan baraha kan Villaferte, tulong alas, trayo, Quarter the King, full house the Queen, trayo di alas. Subah-subahon mo yan, kartada nga yan, kung ikapuntos, pero may kang pusam. Kung ikaman bangko, purusam mo man ang gabos ng mga kalaban mo, apuira lang kung sampaan ka. Kung no people, street, plasis, yan ang madaog sa bangko. Di ba? Sa kawat na pusoy. Kaya ang tulong alas na ini, trayo pa sana ni. Ungon yan, mayong payo ang oposisyon sa probinsya ng Camarines Sur. Big bobotsurno na naman. Na si Imelda Papinda, malaban na naman da ang gobernador. Naalim mo na kung ano-ano na sanang kaik-ikan. Inot, bipili ni Robredo. O dahil mambaga nagdagos for governor. Ang dalagan for president. Si Andaya nang urog ng interong arangiil na nagtataram na dahil na sa pagparakuliton kan mga media niya na pagparaaputon kung malaban pang gobernador na sa isip mo ya, mayo na din sa isip niya, na sa bokabularyo niyang lumaban pang gobernador tagaron na raya ka na kaaging eleksyon. Kaya abo niya na. Total, maski nga nila sa pagka-congressman, garo abo niya pa na magkandidato na. Iyo man sana, mangga naman giraring kong congressman, ang apod sa kuya, ex-congressman. Saka inabot ko naman ngayaan magagayo na pwesto sa gobyerno. Naging DBM secretary na ngayon ko. Naging majority floor leader naman ngayon ko. Naging chairman kang pinakapoderosong komite. Committee on Finance and Appropriations sa Congress. Naging naman siya, House Speaker. So, nakamtan niya na ang masisiram na mga pwesto sa gobyerno nasyonal asin sa iyang distrito. Dahil lang siyang swerte kan magdalagan siyang gobernador, dinaog siya ni Governor Mix Villaferte. Although talagang neck to neck sulaban. More than 5,000 votes ang piglamang lang ni Gov Mix. Ang nakapagana kay Gov Mix na distrito, ini pong Rinconada area.
Pero sa first, second, third, and fourth, medyo lamang duman po sa boto si Andaya. Pero ngunya na 2022 eleksyon, nagtataram na si Andaya, dai na siya makandidatong gobernur. O ngunyan, sa Puente Villa, maayo man nag-aaspirar na maglaban. Sa si Dato Arroyo man, maayo man na aspirasyon, kundi pigpapalo sa mga barita kan mga yaon man sa kampo kan na oposisyon, mabalik na si Dato, makandidato. Congressman laban kay Elray. Kuya, posible man niya ko yan. Tabako man ang eleksyon, garo itong masaod ka lang o ma-shopping ka sa sarong lugar, na haloy kang nawara, maabdyang ka lang, tagaro ka ma-shopping. Ang paghagad boto, bakong arog ka yan? Kung malaw ka sa politika, dapat mag-stay ka. So, imposible po si Dato magbalik para lang maglaban congressman, laban kay Elray. Sikat-sikat na mare si Elray. Mauragon ang performance sa Congress, maging sa national. Dinadangog asin rin respeto ang busis asin ang apelyidong Elray Villaferte sa national. So medyo magabat. Kaya baad mayong kalaban mananggad si Elray, mayo pang makusog na kalaban, ini pong si Luigi Villaferte na iyo ang pambato kan sa endang partido politikal, Nacionalista Party, sa kargong gobernur. Kaya si Kong Elray, kung mayong kalaban, si igagastos niya palang duman, di na dadarahon sa ringkunada. Kaya duwa na ang campaign manager. Na bakong mga kuripot pati ni, kung Sal Fortuno, ang problema ang paggastos, bakong kuripot. Lalo na si Elray, bakong kuripot ni. Saka ang sabi kan iba, na mga kritiko maninda, mga kontra sa enda, na nagdidit na daan na mga kandidato kan na Villaferte. Sabi ni Elray, sala ngayang impormasyon yan. Kung may naghahali nga sa moya, dahil pinapahali, may tamaluya yan. Example nga dyan, si board member Mike Hulya. Pinahali ko nga yan, pinahali mi sa partido, may tamaluya man. Ang natatada sa mga mauurag, asin madudunong, asin matinabang sa tao. Kaya yan po ang berdadirong katotohanan. Si Labas Reyes nga, mayor kan na Milaor, pinahali ko man nga yan. Maaman nga yung utang na buot, ingrato man, sabi ni Elray Villaferte. Kaya tatawanan siya ng magabat na kalaban. Kung bako ngayong si Abel Flores, ito pang saro, medyo magagabat nga yung kalaban niya yan. Para makanamit man nga siya ng, kumbaga sa mamroblema man nga siya kung paano siya magpagana sa masunod na eleksyon. Susuportaran nila ang kalaban nila Bas Reyes sa Partikan Milaor. Asin aniling niya mo, sa pili iyo pa. Tatawanan nila ng magabat na kalaban dyan si Mayor Tambong Galunta na number 1 manindang kalaban sa politika. Aros nag-uuruba na pating bado. Aros sa urubaon pa pati pantalon, tabinok sana sumantalon, niling na subepi, katong aros nagrarally na siya. Ang grupo niya, aros grabe na ang kumahog sa pagkonta kan iconic Capitol Building. Tataandaan niya yan ni Elray saka ni Gobmigs na magabat na kalaban ang banwaan kan pili para mamroblema man da dyan sa maabot na eleksyon si Mayor Tambong Galunta. Masakitan man siya sa laban. Lalo na digdi sa Eriga. Siyempre, kontra man si Mayor Madil sa Villaferte sa politika, pero magabat man ang itataon nindang kalaban kan Alpilor sa Eriga. Saro na dyan ang mahamot sa tao man na si Vice Mayor Rex Oliva. Tunay pating laban nita, Oliva sa Kaandaya, Oliva sa Alpilor ang malaban sa kargong Mayor sa Eriga City. Kaya perting maray ang eleksyon. Sa nagkapira pong mga munisipyo, syudad, sa parte kan na probinsya po nin Camarines Sur. Bueno mga tugang, madali unsa ng oras ay. Ay, salamat kay Joy, Chairman ng Joy, nag-aantabay man.
Salamat Hermana for listening. Si Hermana Joy Splana buendia antabay man. Thank you so much. Sabi digdi, good morning po Sir Joe sa lahat ng staff ng RPNDCKI. May God bless us all at kay Sis Monica. Thank you sis sa pagkamusta. Ingat ka palagi dyan sa Cyprus, sis Monica. Keep safe po sa atin lahat. From Maureen, Doña Maureen Medroso. Ayan ha. Ako ang talo. Palaging puyat. Kawawa naman si Hermanang Monica. Oh. Kaantabay sa programa ta. Permida siyang napupuya. Uy, day ko nahiling si Sir na Jose Alvaro. Siguro busy si Sir. Busy kayo. Day nakapag-watching ko niyan. Ano, Hermana? Day nakapag-watching si Sir na Jose Alvaro, ano? Maya baga. Day ko nahiling. Baka busy man siya ngunyan. Sa mga oras na ini. Bueno mga tugang. Ini pong grupo kan mga doktor sa Rion kan Bicol both na mailangkaw ang quarantine classification sa lugar. Sa mas magabat na enhanced community quarantine ang gabos na lugar sa Rion kan Bicol. Ay niya ko, delikado ini. Kita kaning ruluwas-luwas na naman sa mga harong ta. Kung ECQ ang paiiralon po na classification sa Bicol Region. Iyan po padagos sa paglangkaw nin kasukan na coronavirus disease sa Bicol. Ini ang napirmadong rekomendasyon kan Albay Medical Society, Camarines Sur Medical Society, Philippine Medical Associations, Bicol as in Philippine College of Physicians, Bicol Region sa surat. Nahihiling kabali na ang kapabayaan kan mga nagkapirang opisyal, asin kakulangan nin kooperasyon kan publiko sa mga ipinapasunod na health protocol kan IATF. Tinawan po nindoon ka nasabing mga doktor na maluya ang testing as in contact tracing na pinaggigibo kan mga nanunungdan sa local level lain pakayni suksukan na sa quarantine as in isolation facilities as in kinakapos na mga ICU beds sa manlaylain na ospital pribado man o sa gobyerno. Sa presente, manunotaran ang spike o halangkaw na kaso kang COVID sa tuyong mga probinsya o sa tulong mga probinsya sa Rion na kinakabalian kan Camarines Sur na 40% kan kabilugan na kaso nagahali. Albay 30%, Sorsogon na digdi nagahali ang 15% nin kaso nagahali or aldaw mintas na ang 15% iniman sa ibang mga probinsya kan Bicol Region. Inay ko, por Diyos Santo kung ini maaprobaran. Isikyo kita sa Bicol di. Isus Mario, lalo kita kani yung mamumroblema na naman. Ano po? Bueno, sa ngarang ka sa to mga Facebook Live viewers, mga parantabay sa Transistor Radio, sa ngaran ni Gob Mix Villaferte, na-interview ta, asin na i-replay ta sa iyang mga pahayag. Sa lado technical, ang sa kuyang partner, Joanner De Villa, yan man si Chief Engineer Abby Turalio, yan man si Jimmy Guanzon sa information, yan man si Ma'am Kayla Ligacion Valdez, sa transmitter, Felix Lagrimas, ang sa tuyang maskuladong PSG, si Aldrin Orlando. Ini man po, ang sendong karon da Joey Habanalim, salamat kan sendong pagantabay. Salamat sa mga Facebook Live viewers ta. Diyos mabalos, standby sa masunod na programa. Bicol Connection, mga follow